Tezlik, ekstremal areketler ve biñlerce seyirciler. İstanbulda ilk sefer drift dünya çempionatı olıp keçti. İştirakçiler 18 memleketten keldi, jüri arasında ukrain çempionı. Yarışlar nasıl tarzda keçkeni ve ğalebeni kim elde etkeni aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Başlanuvdan bir qaç daqqa evel köpçekler qoyula, yağ ve maşina vaziyeti teşkerile. Sportçular arasında yañı adamlar yoq, amma tecribeli sportçularnıñ bile eyecanlanğanları körüne. Gürcistan temsilcisi yarışlarğa azırmı kibi sualge şaqalaşıp cevap bere. İç bir türlü azırlıq körmedik. Doğru Gürcistandan keldik. Ve mına saña beklenilmegen bahşış. İstanbulda drift dünya çempionatınıñ finalı ilk sefer keçirile. Bu tezlik yarışması degil, er bir aydavcı yolda bir özü. Yarış vaqtında maşina idare etüv ustalığını köstermeli. Baa ekstremal buruşlar, qıyın yerlerde areketler ve atta motor tumanı içün berile. Qoşucılarnıñ ustalığı 10 biñ kişi seyir ete. Bu sene ğalebe içün 18 iştirakçi yarışa. Olarnıñ arasında bir qız. Ülkü Erçoban. Erkek ayrımcılığı olmaması gerekir motor sporlarında. Çünkü çalıştıktan ve istedikten sonra her şeyi elde edebiliriz. Ben bir kadın olarak zorluklar çektim, evet, ama çalışarak bunların üstesinden geldim. Jüri arasında belli sportçular ve halqara yarışlarnıñ ğalipleri. Olarnıñ arasında Ukrainanıñ üç defa drift çempionı Aleksandr Grinçuk. O, bu kibi yarış çeşitini öz vatanında da belli yapmaq istegenini ayttı. Не совсем это обычный дрифт, к которому привыкли. Bu Ukraina ve diger Avropa memleketlerinde alışılğan adiy drift degil. Bu Yaqın Şarqta peyda olğan büyük bir medeniyettir. Bu temaşadan da büyüktir. Çünki çift drifti bu er bir iştirakçınıñ diqqatı neticege celp etilgen sert yarışlardır. Bu yerde ise iştirakçilerniñ çoqusı zevq içün. Bu sene finişke birinci olıp Ürdün Annas Alhelo keldi. O 400-den 381 baa aldı. Ekinci ve üçünci yerlerni Türkiye ve Gürcistan iştirakçileri qazandı. Cafer Ömerov, Ediye Kataman, İmran Üseinov, İstanbul, UATV.